Hoy haremos una bomba casera para sacarla de tu casa en la acera, manchar con pincel la vereda, escribí un rap, libreta, lapicera. Solo espera, solo espera. Yo, piedra de cuarzo, curando el metatarso, sabia medicina natural, cual abrazo, sembrando el odio tal balazo, partiendo lazos. La vida es una, termina en el pozo, ya no vale ni 3 pesos. Rezo por llegar ileso al siguiente ocaso, y si no es el caso, por mí fumate un faso. Muchos son los pasos caminado en este plazo, analizo y el fracaso no es escaso. Escapate, no seas una carta más del mazo, no te quedes manso, alza el vaso que la masa tiene peso. Uña y hueso, esto se está poniendo espeso, así que cuiden el pescuezo y aviso que yo no estoy pa' eso. Caminante tieso, han dado miedo y lo confieso, pero permiso, haciéndose eso me deslizo en la noche fría entre gigantes y petizos. La oscuridad me piso siempre que quiso, andando expreso no me alcanzó tu cerradura esfuerzo pa' sacarte las ideas de raza, de negro, de mestizo con esfuerzo. Balanza tuerzo apenas alcanzo, lo dio mi cuerpo cansó, piedras lanzo a tu congreso y a tu palacio de necio mentiroso. No estoy sumiso, tu falso negocio quedará omiso. Necesito paz, quiero salir de este envase, que se me apaguen las luces en este cruce. ¿Vos con quién vas? Pido perdón a veces y no me complace, hasta el cuello tengo heces. Ya no sé ni por dónde empecé, hace unos años intentando ser un MC, pero la harina no se cuece y ahora tal vez más persona que pez. Más primate que juez, más persona tal vez. El nombre de su secta sé cuál es, sus secuaces, nuestros mártires. Bajo el calabozo cada vez que me ves, escaparme de su red estímulo, la plebe se subleve. Vendaba al violento como redención y se repleguen de la represión que tienen, porque deben, porque pueden. Grafón mi estirpe, curtiendo la falange, colérico inaudible, virgen del mestizaje, sabotaje ilegible, lenguaje que se teje para no hacer inservible la vida y su pasaje. Darme su cerrojo, mis ojos color Marte, misógenos los códigos que deben preocuparte. Se suelen denigrarte, enumerar, clasificarte, condenan del prole, del lumpen, del cante, del under protestante. Emancipar espástica, llevar como estandarte la cátedra del capital, morirte de hambre y el peso de esa bala es el que nunca va a salvarte. Proverbio más de frente que tu selfie, pariente. La raza solo una, todo humano descendiente. El mundo un recipiente, prejuicio quien se vierte. Vestigio del rebenque reventando los simientes. Sembrando alegría en pleno yermo, curando las heridas como el tiempo. Tu risa impulsa mi valentía, de felicidad lucharé por esos días. Por la tuya, por la nuestra, la familia mía. Hardcore de la terraza, introspección. Machala era simplemente una pequeña víbora, una lombriz digamos, al lado del gran vigorón que es su jefe, Sensemayá. Sensemayá la culebra, que es quien manda todas las machalá que andan por ahí. Es más, si no fuera por Sensemayá, ninguna machalá duraría mucho lastimando animalitos. Sensemayá no es solo más inteligente que Machalá, también es mucho más grande, aunque muchas veces ni la vemos. Fíjense ustedes, cuando se levantan de la cama y prenden la luz, allí le están dando de comer a Sensemayá. Se van a lavar los dientes y adentro del tubo de pasta sale serpenteando Sensemayá con flúor. Leen una revista de chistes y allí está Sensemayá. Tienen sed y van a tomar un refresco y todo va mejor con Sensemayá. Bueno, no se asusten, porque parecería que Sensemayá la culebra es tan grande que es invencible, pero no es así, porque el gran truco de Sensemayá es asustar a los animalitos de los bosques con la venida de un gran oso que se comerá a todos. Pero resulta que poco a poco las hormigas, los pájaros, las mariposas, los conejos y todos los animalitos se van dando cuenta que ese gran oso no aparece, y quien se los va comiendo de a poco es Sensemayá la culebra. Pero ni siquiera Sensemayá, con todo su gran poder, puede evitar que los animalitos de distintos bosques se ayuden entre ellos. Y eso a Sensemayá la culebra la mata.